Fenw yw Sian Gale a rwy'n gweithio i undeb o'r enw BECTU sy'n gofalu am bobl yn y diwydiannau creadigol. Mae prosiect ni, Cult Cymru, sydd wedi ariannu trwy WULF, yn prosiect sy'n gweithio ar y cyd gyda undeb eraill sef equity, undeb y cerddorion a undeb y sgwenwyr. O'n i'n falch iawn o ran BECTU pan daeth cyfle i ceisio am arian trwy WULF yn 1999 a y prosiect gyntaf oedd da ni yn helpu pobl gyda'i gyrfa. A does dim byd fel yna di bod o'r blaen yng Nghymru, a dim dros y Deyrnas Unedig i fod yn onest, rhywbeth i helpu bobl sy'n gweithio yn llawrydd, sydd wir angen help, dod mewn i'r diwydiant ond hefyd gwella'n ei gyrfa. Felly ni'n helpu, enghraifft, newydd ddyfodiaid sydd yn newydd i'r diwydiant. Y broblem sydd yn nhw yw falle bod nhw wedi gadael addysg a wedyn maen nhw eisiau gwaith cyntaf, ond mae'r cyflogwyr am iddyn nhw gael y sgiliau yn barod. Felly, yn aml iawn, maen nhw'n gweithio am amser hir am arian bach iawn neu dim arian o gwbl. Felly beth i ni'n neud yw helpu nhw deall sut i ofyn am arian, pa sgiliau busnes sydd angen arnyn nhw, enghraifft sut maen nhw'n sefydlu yn hunan gyflogedig, sut maen nhw'n neud eu treth, sut maen nhw'n anfonebu, cael y sgiliau hynny sy'n mynd i wneud nhw'n barod ar gyfer eu gwaith. O ran pobl sy'n gweithio yn y diwydiannau creadigol, mae llawer ohonyn nhw'n bobl llawrydd, felly does dim cyflogwr dyn nhw i helpu nhw o rhan eu datblygiad proffesiynol, a felly mae'n rôl ni i cynghori nhw falle trwy mentora neu annog nhw i helpu nhw i cymryd cam nesaf yn eu gyrfa. Mae'r diwydiannau creadigol yn tueddu fod yn undebau bach a does dim enghraifft swyddogion hyfforddi dyn ni yma yng Nghymru, felly heb WULF byddwn ni'n methu cynnig y fath o hyfforddiant i ni'n cynnig, byddai rhaid i llawer o'n aelodau ni'n mynd i Lundain i gael y hyfforddiant hynny. Ni'n rhedeg cyrsiau yma yng Nghaerdydd, ond hefyd yng Nghaernarfon, yng Nghaerfyrddin, wneud siŵr bod ni'n rhedeg cyrsiau trwy Gymru le'n bosib.